Hey, Gangstas! Back in Liberty City. Seich. In Los Santos. Hey, Mamacita, looking good. Ich habe gerade mal gesaved wieder. Habe das Telefon bekommen vom... Hey, hey, lass mich sein. Wow. Habe das Telefon bekommen vom Cesar, dass irgendein Lieferant und so dort dann beim Big Smoke wäre und so, aber das interessiert uns eigentlich nicht. Weil wir wollen einfach jetzt mal weiterkommen. Und entweder machen wir das in der Hauptgeschichte und schleimen uns mit dem Jizzy B ein, oder wir gehen zum Woozie, schauen, was der uns servieren hat. Bin ich eher der Meinung, dass wir das probieren. Jetzt habe ich zwar gerade keine kugelsichere Weste mehr, ich hoffe, ich überlebe es, und sonst, ja, gibt es halt wieder einen Fail und ich muss es allein machen. Whatever. Ranfali! Ein guter. Hey, Woozie, my man, what's going down? Hey, was Hey, läuft? CJ. Let me introduce you to Shuk Fu, Ran Fa Li. He heads the Red Gecko Tong on the West Coast. How Also. you doing? Er ist auch ein grosser Mann von der Triade. Ah Kong has sent word from Kowloon. A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack on the Blood Feather Triad. Also Vietnamesen Gang ist auf dem Weg dahin. There is some trouble ahead. Wahrscheinlich wird es Ärger geben. The Shifu would like a package retrieved. A courier has left it in a drop at the airport. Wir brauchen das It's most Paket. Important to the matter at Er würde es gerne haben da. Und es ist wichtig für ihn. Oh, I can do that. Voll easy, ich mach's. He is Triad? A mountain boy? No, a personal friend of mine. Ich bin persönlicher Freund von ihm. And less likely to draw the attention of the Da Nang Boys. Und er kann die Aufmerksamkeit von der Da Nang Boys auf sich ziehen. Thanks for your support. Danke für die Unterstützung. Müssen wir uns wieder mal einiges mehr beweisen? Machen wir. Also. Also, es ist ein Auto in dem Fall. Hey, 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 hey. Was kommst du denn fast fürs Auto? Oh, wow. Nein, Kap, gang weg. Ich kann jetzt nicht brauchen. Ich habe ein illegales Päckchen zum Abholen. Also ich nehme an, es ist schwer illegal, oder? Am Flughafen. Okay. Wir sind ja schon mal am Flughafen gewesen. Wo müssen wir links runter? Ah ja, gehen wir da. Ups, Barriere runtergefahren. Voll easy, wer braucht schon Barrieren? You better be drunk. Du bist besser betrunken, sonst gibt's Ärger. Ah. Ja, dort vorne ist es. Okay, ich bin gespannt, wie viele Bullen das kommen oder wie viele Vietnamesen oder was weiß ich für Feinde. Eben, kugelsichere Weste fehlt uns. Das ist nicht sehr cool, aber eben. Kommen wir jetzt rein? Wo ist es denn? Ist es oben dran? Ha? Ah, was macht ihr für Unfälle? Ich mach gar keinen Unfall. Ich fahre wie ein normaler Mensch um. Seht ihr? Das meine ich. Normal fahren. Get the car. Wow, ist das riesig da unten? Ah, halt. Was ist das gsi? Nur ein Töff oder ist das etwas gsi zum Aufnehmen? Ah, es war nur ein Töff gsi, scheisse. Aber ich könnte schwören, da unten hat's irgendwas. Ah, Polizist. Nochmal ein Polizist. Das ist nicht so cool, aber eben. Ah ja, ein Kommentator hat noch gesagt, ich soll ein bisschen mehr fressen. Das steigert meine Lebensanzeige. Und das wär, glaub ich, mal nicht schlecht, wenn wir da ein bisschen mehr hätten. Auf jeden Fall sollte da gerade irgendwo der Wagen ums Eck sein. Alright. Und Natürlich greifen uns da Nang Boys an. Und wir müssen den Wagen zurückbringen, ohne dass er kaputt geht. Wenn ich doch den Ausgang noch wüsste. Hä? Exit, okay. Wow. Okay. Ich denke, es wird es schlimmer werden. Also, gerade der Teil. Wow, da kommen die nächsten. Hä? Okay, sind wir ja schon draußen. Voll cool. Oh, du bist ein Danang Boy gewesen, hä? Dort sind die noch mehr Danang Boys. Da, das kannst du haben, Arsch. Okay, wir zeigen, was wir können. Okay. Jetzt ist fertig mit okay. What? Was sind ihr für zwei? Nein. Oh. Pretty uncool, pretty uncool. Die müssen irgendeinen Unfall machen. Okay, für den Moment haben wir es abgehängt. Behaupte ich. Ja voll, die sind voll auf Straße fixiert, nicht auf Gleis. Aber was ist echt besser, hä? Kommen wir da hoch? Nein. Also komm, wir gehen da über auf die normale Straße wieder. Ich hoffe, dass wir es abgehängt haben. Weil dann haben wir gar kein Problem. Oh, links oben, hä? Okay. Oh nein, du Siech! Sie kesseln mich wieder ein. Im Moment kommen wir noch davon. Voll locker sogar. Nein, von oben rechts ist nochmal einer. Jetzt muss ich auch mal rechts gehen. Okay, wo gehst du her? Dann gehen wir da rüber. Hehehehe. Ja, bis jetzt läuft es ziemlich gut. Da jumpen wir jetzt einfach mal drüber, schauen, wo es uns hinbringt. Auf das Hausdach. Oh nein, oh nein! Wieso kann ich nicht einfach das Päckchen rausnehmen? Hä? Wieso nicht? Ja, wir sehen uns sonst gerade wieder da. Alright. Probieren wir es nochmal auf der normalen Straße. So einfach wär's. Schaut das mal an. Ta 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 ta. Oder was passiert jetzt? Ah ja. Okay, gehen wir ein bisschen Pizza reinhauen. Und wenn wir das gemacht haben, würde ich eigentlich gerne mir wieder eine kugelsichere Weste besorgen, weil ich fühle mich nicht sicher so. Gar nicht. So, wir fressen uns mit fetten Pizzateller. Was, Salatmehl? Nein, sicher nicht Salat. Fette Pizza will ich. Yeah, man. Nochmal ein bisschen, nochmal ein bisschen. Dann schauen wir mal. Okay. Wenn jetzt gerade die Energie aufgeht, ist es eindeutig das. Nein. Leider nicht. Man kann nicht mehr klettern oder schneller rennen, wenn man zu fett wird. Ah, Telefon. Ja, warte, das Auto. Was? Nein, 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 Catalina. Ah. Gott sei Dank hat sie nur Schwein gerufen und hat wieder aufgehängt, die Sau. Bullen machen nichts, okay. Wir klauen das Auto vor ihrer Nase, aber wahrscheinlich hat sie Angst vor der Catalina. Das kann man sehr gut vorstellen. Jeder Polizist hat Angst vor der. Jeder. Das ist so eine Psychofutze, Elende. Okay, da hat es nichts ganz. Nehmen wir da jetzt mal rechts. Wow. Und irgendwo dort hinten hat es ganz. Aber ja, wir wollen die nicht wegen der Pistole und Mal die Waffen dort hin, sondern wir wollen wegen der kugelsicheren Weste dort hin. Der tönt wieder Michael Mittermeier. Ist doch irgendwo da gewesen, habe ich gemeint. Irgendwo da. Nein. Whatever. Gehen wir mal zum Woozy. Es wird ja wohl nicht allzu schwer sein. Sonst fehle ich immer wieder. Ob es jetzt eine Mission mehr oder weniger ist, es kann ja euch egal sein, weil ich werde es sowieso so schneiden, dass ihr einfach das Wichtigste seht und ja. Na, es wäre genau richtig gestanden. Egal, rennen wir noch ein bisschen. Es gibt vielleicht auch Energie. Pfiuh. Dir kommt mir an den Kopf. Ha! Also geht drüber. Lure heisst so viel wie anlocken. Das ist ein PSG, wer schaut da? Wir sollen jetzt rauslocken in die kochende Sonne. Sie beobachten das Apartment und sie probieren die zu ermorden, wo sie gehen. Won't you cruise on out of here, lead them to a place quiet and cap they flat asses? No offense. Warum soll man sie nicht rauslocken und dort runterschiessen? Aber nein. Wir finden dich lustig. They'll follow me wherever. After a while, you can come out safely. Simple. Amazing. Your success will be rewarded, Mr. Johnson. Okay. Also ich soll es rauslocken. Und wenn ich es schaffe, dann werde ich belohnt werden. Und so sozusagen eben, ich soll es jetzt rauslocken und dann können die anderen ohne Problem flüchten. Und für das müssen wir einfach Countryside. Ah, wir dürfen natürlich das Auto wieder mal nicht verlieren, wenn ich so Missionen gern habe. Egal, wir fahren einfach aufs Land raus und dann sollte das erledigt sein. Und ich darf das Auto nicht verlassen unter keinen Umständen, sonst haben sie das Gefühl, okay, er ist doch nicht da. Die Kollegen wissen jetzt schnell Bescheid. Dank den Handys, die heutzutage alle haben, auch wenn es so riesige fucking Klötze sind. Ich frage mich, ob ich jetzt noch Gegner habe, die mir da folgen, oder ob ich nur so muss tun. Ich glaube, wir müssen einfach rumcruisen in dieser Mission. Mehr nicht. Geh weg. Wow. Hast dein Fahrzeugausweis... Nein, hast deine... Was heisst? Hast deinen Führerausweis gestohlen? Wir müssen auf Apple Pine, oder wie hat's geheißen? Ich glaube Apple Pine. Ah, machen wir doch. Scheiß Musik. Oder einfach nicht meine Musik. Das ist gechillt, man. Und ich will jetzt nicht übers Land fahren, sondern einfach auf der Straße, weil ich Angst habe, dass mein Auto kaputt geht und ich dann alles nochmal muss machen. Vor allem, wenn ich jetzt da fehle, kann ich von da zuerst mal zurückfahren zum Woozy. Oder? Nein, danke. Aber da gehen wir rüber. Das muss gut gehen. Ah, da hat's sogar das. Habt ihr gesehen? Da ist ja wieder Dings. Kugelsichere Weste kann man da besorgen. Aber das geht jetzt noch mal. Ja, komm, das machen wir jetzt noch. Wer weiß, was passiert. Ah, ich darf ihn nicht verlassen. Also komm. Also komm. Ah ja, ist so klar gewesen, oder? Da Nang Boys. Follow the checkpoints. Aha. Und mein Auto darf nicht kaputt gehen. Ach, ist das lässig. Ach, ist das lässig. Ach, ist das cool, wenn es mir einem fast auf den Rücken kehrt. Ah, und wenn die Türen kaputt gehen, können sie natürlich rein sehen. Ja, man kann es auch nicht noch schwerer machen. Wie wär's, wenn wir noch untönte Scheiben hätten? Ah, ja, und bleibt doch hinter mir, dass ihr das schön könnt schiessen könnt. Das ist auch geil. Und über. Ach, wenn ich's hasse. Weißt du was? Oh, da kommen noch mehr Scheiße. Nein, bitte. Nein. Oh, ich werde sowas versterben, Leute. Ich werde sowas versterben. Natürlich ist eine Tür kaputt gegangen. Aber sie sehen nur... Ja, da ist ja schon eine kaputt. Ah. Probieren wir einfach Gas geben. Bleib grad, Auto, bleib grad. Ah, da kommen die Nächsten. Hoffentlich dürfte kann ich gerade umfahren, wenn er gerade vorne kommt. Ah, nein, ist nur Checkpoint angezeigt gewesen. Okay, auch cool. Oh, rechts, rechts! Wieso kommen jetzt Cops? Ich kann nicht mal Sternli. Oh Gott, damit, jetzt bin ich schon fast wieder kaputt. Nur weil ich probiert habe, die umfahren, dass wir nicht mehr Schaden machen können, haben sie mir mehr Schaden gemacht. Ja, that's it. Bist du bei... Oh, die kommen jetzt. Funky Gangster. Da, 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 da. Ja, voll chillig, oder? So, wenn es so kann es weitergehen, so kann es weitergehen. Gechillt geradeaus fahren. Ohne irgendeinen Sack hinter mir. Geile Musik. Alright, nice! Hey, sind ihr davon gekommen schon? Hey. Mr. Johnson, it's Guppy. Are you okay? Yeah, it's nothing. They took the bait like morons. Alright. Mr. Ran Fa Li get out alright? Yes, Woozie has taken him to safety. Thank you. Okay, er ist in Sicherheit. I'll see you later, man. Wir sehen uns später. Ja, da ist niemand. Decoy, back to Chinatown. It's Decoy, back to Chinatown. Ich bin Vietnames. Peace, Leute.